He Apu, kaniw ta kuaklou tio, kalam thu kaniw rui sw bammei tei kaniw thay mak ge. Luk kabam 23, karian 34. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sa kaina guay thiu, asei hei aniu phuamling khou ngaek bammei daic lian kanmei tingmik, Good Friday, Easter Triduum khang zaeng nei chamdanvmei tingmik, Ravguangc tuang ramzian, kauh liang daic liangmei tuang ramzian, Calvary luangbut khou Jisu tuang cross khou lialoumei tingmik ta aniu rui makumna Calvary khou aniu ruina cross zaeng tei aniu nthanmei nunc le aniu pui Mary kaniw tachamna cross zaeng luan swna katuang latkaeng kamei rui talou kanmei, ryanra akhaengloumei, theilou kanmei ta matatmei tingmik khwan e. Heikumbi zaeng khou ruina asei hei aniu phuamling khou munthiangmei twmei tei aniu khang tiilou bam tuang the. Jisu Khrista tuang ramryanra tei zauna kakhanna nang khang rui, akhang rui, kamei ruina kaman kaguay tei tiilou the. Aniu ta liulou the, kazei ruina aniu ta hei liulou the twmei ta makumh khang asei phuamling ruina daihmei tingmik swna aniu khang tiilou the. Meic kapwma paap taanv the, kumna Ravguangc tuang hym khou rui meic guayna kachan the. Tiki Ravguangc zauzian paan khou rui Khrista Jisu khou naimei thuakloumei paan khou rui aniu ta nsa tinzihlou the. Roman kabam 3, karian 23 khou hylou e. Paap tuang taanv phi hei theihmei e, tiki Ravguangc tuang zauzian kaipat thu aniu tuang Poubauhmei Jisu Khrista khou ringcsuangmei nai e. Roman kabam 6, karian 23 khou aniu pa tow e. Nziandiangmei guay thiu, latding guangc khou thu paap sw nthan khang hei khaengpi tuang kaipat ti e. Guaychi hamhmei thei ziu, lauziu phungc guangna maansei nunc tuang paap tei hei khiu than khang twna ravkai khou phungc guangna swluaina zei tei kazitlouna kaniw tei hei paap sw nthan the, sw nthanmei tuang khaengmei tuang puatkat kaipat swna kat e. Tiki latding than khou aniu pa tow e. Hebrew kabam 10, karian 4 khou ruina 5 khou aniu pamei ganv khou hei pa tow e. Guaychi tuang khatni ziu tuang zei rui paap latganv khang khat sini ngam mak ge. Hei zaeng rui Khrista rui mbaanv khou guang ni khou kamei rui Ravguangc khou sa e, Nang rui khaengpui puat khatni katpui puat kahaw mak khe, tiki nang rui akhang meicpumc chamdalou the. Meicpumc chamdaloumei Ravguangc ruina Kanac Mpouh akhatnamei tei hei chamdalou the. Khaengmei puat swna, nthuiliangmei puat swna, kapaap makmei, kakhuay makmei Jisu Khrista tei hei nthuiliangmei tuang kaipat swna katlou the. Tiki aniu ruina kakhan bam khatni nuh e. Ganv khatna pu rui theiloumei zaeng khou ruina kandihmei nuan tabui swna phungc ngam nina cho, aniu nuan guay latgan ngam ni cho twna kakhan bam khatni nuh e. Palou reymei khou Isaia 53 khou kaguayna pamei ganv khou aniu hei ta laa tow puni. Verse gansei palou ni e. 4 khou rui pa thaumei, aniu rui phungc nimei ryanra tei, aniu rui akhaeng nimei ramsw tei kamei rui phungc lin the. Kamei rui ryanra bammei tei Ravguangc rui riapmei tuang e twna aniu ning bam khwan e. Tiki aniu paap guay zaeng rui kata swn zamh the. Aniu rui taanv si taloumei zaeng khang rui kata katham the. Kamei rui phungclou nimei paan rui aniu ta swn thanlou the. Kamei rui zamh kaguay phungclou nimei paan rui aniu tei swn thanlou the sa tuang e. Kumna katei hei sw kasina rai riu khwan e, tiki nzaengna akhanglou khwan e. Kamei kara karing pat mak ge. Kumna kamei dawluai nimei lauziu kum, kahiu guan nimei lauziu kumna kamei kakhwan karing pat mak ge. Heikumna katei hei latzan sw the, swluai khang zay pat the, mi nganvna kamei hei kakhang sini ganv khat mei ganv khatna sini kakhang lungsuhlou mak ge. Heikumbi zaeng khou ruina verse 8 khou tei kum sa da re. Aniu meic nunc paap zaeng rui kata swluai the. Kamei thu nkhuaymei taanc zat mak ge, khatni saram zat mak ge, kum khwan sini aniu paap zaeng khang rui e. Kamei theicloumei tei rui paap koulou khang khaengloumei tuang e twna verse 10 khou ni pat tow e. Zandiangmei guay thiu, asei hei aniu Good Friday tingmik khou Jisu Khrista tuang cross ta zauc khou. Cross hei aniu khang hei ringh bam e, lwmmei nsinloumei symbol daihmei khat the. Heikumbi zaeng khou ruina cross hei Christian kaguay khang hei second century khou ruina ndunmei tuang symbol swna sinsw e. Guangc Constantine ruina rih ngam guangmei ganv khou hei Christianmei tuang symbol khang, sign khang gay kanmei tuang meic guayna khang tei tipiulou tuang the. Heikumbi zaeng khou ruina ravkai tuan pin khou Catholicmei bam puni tu, baihbaihmei ravchap bam puni tu, Christianmei tu thei cross tei ravkai tuan pin khou lou bammei tei the. Rey nung thu cross hei zakmei tuang khatni dandi mphangmei, theisi theiraumei, kuam tumei maansei meic simei nunc ta swluai e. Mi tuang cross khou hei rai riumei pang khou siliangmei tuang capital punishment e tabui cho tiki thei nimeipu tei ryanra khaengna, charynmei tuang ram sw swna khaengna thei nimei tuang ram thei thei e. Tau kakum kaganv khou thu rai riumei tuang nai thuy mak ge, kading khou kap tiat tiatmei tuang khou nai e. Rey nung thu charynmei tuang ryanrana swmei tei khaeng khaeng khaengna kumna kaganv tingsaengmei tu ruina thei e. Jisu Khrista ruina aniu khang theicloumei twmei khou charynmei tuang ramgay zakmei tuang tei hei aniu khang rih ngammei tuang lun tiswlou. Heikumna cross tei hei maansei ruina mpangmei tuang khatni gay makmei tuang e twna salou bammei tei hei aniu khang kagun naimei Christian tuang gun ryanramei khou hei kadam kazauh makna nuh mak ge twmei maansei panty khou silou e khatni dilou e. Heikumbi zaeng khou ruina nang khang akhang hei kada ni nimei khang Ravguangc rui tiilou e. Cross khou rui nang pangkam ta ni, nang tuang cross puan nina cho? Cross khou rui kai ni, mi tei cross ta nang ruina tikauh nina cho? Hei nang ruina kahaw kahawmei tei taanv tho. Tabui cho tiki Jisu Khrista cross khou ruina kachuam kai mak ge, cross khou rui duak pat mak ge tiki cross khou bamna theiclou e. Jisu Khrista ruina salou e, nang ruina athei lay ni thei, thowkumhmei ruina athei lay ni thei, katuang katuang cross puanna neihla ni nei e sa e. Kumbi zaeng khou ruina aniu sei hei cross saengluan sw lana, akhatni cross ta chakhwang champouh swna Jisu Khrista theicloumei tei hei machwnna, zauna, cross tei guang kaputmei ganv khou hei nang khang akhang rui theiclou tuang ding e, apaap zaeng rui ding e, anuan zaeng rui ding e twmei tei ningtow khou. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e, thowkumhmei ryanra bammei, swnuh bammei kaguay khou kadai swn salou e, ana le, nang cross khou rui duh mak khe, guang na o, heikumna akhou rui ncham o. Tabui cho tiki cross khou hei ramh gay tuang nai the. Heikumna aniu cross khou hei guangmei kanv khou hei ryanra ryanrumei puat rit kaguay tei luak galou nuh e. Kumna aniu ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta zian kaling e ti thu, aniu ni Poubauhmei kumna katuang cross phungna leilai nina de. Kinglou bammei kaguay khou Good Friday tuang suaihiam, cross tuang suaihiam, ryanra ryanriumei tuang suaihiam, kadam tei leilana gay kanmei dam aniu khang swan chamdaloumei tei phangmei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.